Geleneksel tıbda pişmiş elmanın çok faydaları var. Onların biri, her zaman biz grip olduk, ağır grip geçirdik, bademciliğimiz şişti, boğazımızın acıdı ve çok ösküreklerimiz oldu. O zaman elmanı fırında ya suda pişirin, bunu hemen bir tane yiyin ve çok soğumamış birinde ezin, şöyle bademciklerin üstüne bağlayın. Bunu geçirmesinde çok etkili ve faydalıdır.